Hello guys, hello people. Una welcome back to Ada Universe TV. I greet everybody in the house. If na the first time wey dey come across my video be this, you never subscribe, abeg, wetin you dey wait for? Hit that button wey dey say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you, God go bless una for me. My darling and amazing people, I see this video na Speed Darlington. Most of una go know be Speed Darlington. Police stop am for road when e dey drive car. As all of una know be say some people dey fear to go Nigeria. Yes, some people wey dey abroad, dey fear to go Nigeria because of Nigeria police. You no fit mistakenly carry car enter road, so police no see something talk. Police for Nigeria, they go stop you when you dey drive. They go say license you go bring, vehicle document you go bring. You go bring all the document wey you wan bring. You go bring your grandfather certificate, still yet they no go dey satisfied, they no go dey content. They go want make you drop. Na every time person dey drop? You see, every time I drop, una no even know whether the person get money. Una go dey come and say make the person drop. The thing is just too annoying. As I see this video for Speed Darlington, I say no, I need to bring this video for my people to see. Make una see what this dey go on for Nigeria. Person no dey rest for Nigeria police at all. They know the criminals o, they know the armed robbers o, they know the kidnappers. Fear no let them near them o. Say Boko Haram dey for north. They kidnap people every day. They no go go there o. They go come stand for road, dey disturb people wey dey drive their own, wey dey mind their own business, wey dey go find work wey their pikin, their family go eat. They go dey disturb you. They wan take that one wey you dey your hand. Stop carrying your frustration and putting in your citizens. Na that one I dey try tell Nigeria police. Una wan dey carry una frustration dey put for poor citizen body, because una citizen too dey suffer like una. You don't know whether the person don eat comot for house. You go stop and say make the person come drop money. You no even know whether the person get money to drop. No. Drop, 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 drop. How long this one go stop? This is too embarrassing. You fit carry visitor now, dey come from abroad, you dey drive. Your police go jump front of your car. Dey beg money. What is this? They embarrass you. They go embarrass you finish, they go delay you. Some go just carry your document, they go sit down. Ah, ah. Ah, ah. When did this stop? Okay, my people, I go leave una. Make e just dey annoying. As I see am this morning, I say, I see Speed Darlington, see wetin dey happen. In fact, it's so annoying. So I go leave una. Make una watch the video. Make una try to leave una comment for comment station. Wetin una think about Nigeria police with this attitude of stopping people wey dey drive car for road, wey dey, you know, tip, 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 drop, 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 and you know, and all that. Abeg, make una no forget to dey share this video. Make una help me dey share my video, make e for dey go round. I go see una again for my next video. Thank you guys and God bless. From Ada Universe. Bye. I no carry smoke. Okay, wait, wait, madam. Okay, let's go to, wait. I no carry smoke. Okay, what is the pressure? Okay, okay, let's go. Okay, wait, let's go to. Ngwa ka ije be. No, we go to the direct. No, no, no. Mba, mba, mba. Because of this, I purposely no bring smoke. I get smoke. I no wan bring am because I know dem dey. And then I go come pay money when I no carry smoke. No worries. No, we dey go. Okay, no worry. No worry. Na today I don go jail. It's okay. No, no, no. Patapata go refund money na. No, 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 no. I no carry smoke to avoid giving money. But you dey understand my English? I understand what you're saying. And then I go come give money. Now, irọ́ ló ń pa. No. I no dey give. I no get. I dey go work. I talk am five times. I dey go work. Yeah, can you just, can you relax? Ah. Let me talk. Sorry, please. Loaded people no dey work. Dem dey house from morning till night, year to year. I no dey. Oga, can you hear me, sir? Where the children? Say the children Samarawa. They dey Samara. No worry. Dem go dey for me. No, the safety is important. Where are they? They are inside. No, my brother is with them. Where are they now? They are coming at our back. Eh? They are coming at our back. Don't worry about that. No, I won't go worry. Children, are they easy? Thank you. Thank you. Please, please, don't let's take this too far. Please, it's nothing. Let's just settle like that. Madam, this is hold up. So let us see where you park. Okay, yes. The thing wey dey vex me na the money now wey e be like say I go give these people money o, 'cause I go be Definitely, we'll give them something. Seriously, let's just go. I no get plenty naira like this now. You're going up. No, don't worry about that. You're going out now. You want to spoil your day because of one small thing. Come on. I don't understand this kind thing, man. I don't know wetin I do. Oga, make una find space park. Make una no go far. Make una no go far. Your people dey back now. Abeg. Madam, forget about my people. They will know where am I. Hello, how far? Àwọn wájú ń bì báyìí. Máa tẹ̀lé wa lẹ́yìn. A ti ń drive lọ wájú. A fẹ́ wá bí ta máa park sí. Má worry. Ah, Kenny, don't má pay anybody yet o. Chill, chill. Make dem just. No, kò need má bá anybody so that I can talk to them. When you start calling people now, it's not. No, they can take the lock. Oga, mo no carry this thing, all this thing. No, they, no, them don't. DPO, all of them, all of them our bros. So you no need. Yeah, but wait now, madam. From here now, I'm going to NDLEA direct. No need of that. Why I'm going now. We dey fear NDLEA. We no dey fear NDLEA now. So nothing we no fit settle. Eh, so why I come dey do like this now? What I do now? I dey follow you dey talk since you dey talk say NDLEA. Wetin don cause NDLEA now? Haba. I dey reason with you. Ah, you dey reason, you dey reason with me now, you dey call NDLEA for me. Ah, you want make I come dey shock? I no fit fear now. Why? I no dey fear EFCC, NDLEA now I wan dey fear. Are you not human being? Haba, they are all, we are all, that's what I'm saying. We are all human now. Ah, no call NDLEA for me, sir. Ah, for crusher, for loud, when it's not crack or cocaine or something. Okay, no problem. Ah, please, sir. It's okay, it's okay. Let's just settle. I heard you, no worry. Please. I heard your own talk. Let's just settle, please. I beg, Oga, I dey beg you, I beg. Because it was going out. I can't. This I cannot just go. Is my neighbor. So I can't just pass him like that. That's why I stopped by. I was surprised when you guys start. Come on now, Daddy, please. It's God that direct you safe. I no vex now. I no say no vex. I no want. My sister dey say person wan talk to you, although they wan carry. I no, me no do. I no want all that one. I dey vex. No want all that. Then the man worry. I reason with your talk. They are talking to me. Don't worry. They are not. No, no, they are talking to me already. Wait, can't you? Please, please. Wait now. No, madam, if they can support the same thing. No, it's my sister. I know if they can. No, if they have a officer, they can call to the same thing now. Like, hello. Which officers? No, no, no. I understand, but me, I don't want anybody follow you talk. No, why? Yes, I don't want any officer to talk to you. We can talk to you. We are all adults. I don't even know why we're prolonging the whole process. No, you understand that they are going to give What did you find? All those things. No. Crusher. Crusher is crime. Eh? Please, just relax, sweetie, please. Relax. Auntie? Auntie? Sir, sir, daddy. Crusher is not a crime. Yes, sir. But what is the crusher? What does the What's inside? What's inside? Not inside. Nothing. Okay, fine. Madam, I will show you where we stop. Show am now. No, no. When I park. No, don't worry. Ah. Wait now, madam. Yes, sir. Wetin Nigerian law say be crime and wetin you see for my crusher? No. How much Nigerian law say be crime? Not inside. Ngwa, no, tell me how much law say. How much law say be crime? How much you see for inside? Okay, make we calculate. Okay, I don't talk again. I don't talk. No say. How much law talk? How much dey crusher? Make we calculate. Well, the law will take decision. Not we. The only stress I have is that I have a work to go. And there's a chance I might refund them money if I no show. Yeah, I understand. I really understand. That's what I'm trying to talk to them. Let's just settle it with them so you go. Kind of person wey I be, I dey like to prove things. And I don't want my sister to be involved in this because she's already angry and Me, I fit talk to them sef. Take small back. Hello, Ma, no give me the rest. Yeah. Oh, yeah, yeah. Ah. Mo ti pa. Something wey I wan stop. Now I go dey participate in. I be one mama wey dey run for president 2023. Now me go come dey participate in something wey I wan stop. Congratulations. Ah. And no, and park and lọ sí Ajah báyìí. They just want to get space to park in Ajah side. That place, you know, there's traffic here. No, Kenny, I know like they cannot just get money and go. We are not here arrested, so I can put you on camera. Oga, na because of say I want me to get money now. Na my car, so I can put you on camera. Hello, Kenny, please just wait. Be coming to Ajah bus stop. Don't worry. Don't worry, don't worry, Kenny. Just wait, chill out. Just be coming I pictured this whole thing in my mind. I say, no, leave the igbo. Just go, just go, just go. He's driving. Yet it happened. Ah, hey, hey. I want to tell you something. Mba nu. She's trying to involve somebody. Mụ na ahụ do na ihu onye ama. O nwee ihe mere. Sorry. O nwee ihe mere. O nwee ihe m ji. We are working for them. Eji m license. They are our oga. If you call IG, Eji m clearing paper. Because if Vehicles nọ je under Na work. grace period. Please. before registration. My license is still under grace period before registration. You all hear me asking, how much does the law say that you need to have that's criminal? How much is in the crusher? I don't have weed with me. I don't have weed with me. So I don't know. I don't know why police is driving my car, taking me to unknown location. Ó ti rí wa bí. I don't know. I have no idea. Ṣé wọ́n sọ pé ká wá bí kan park sí ni wọ́n tí wọ́n fẹ́ bá wa sọ̀rọ̀, wọ́n fẹ́ bá sọ̀rọ̀ náà ni. Òun náà ń para nulẹ̀. Òun náà ń para nulẹ̀, ó wà lórí kíní gan tó ń sọ fáwọn èèyàn. Where is he? Alright. Tell her make she wait under bridge. She's at the back. Okay, okay. Tell her make she wait under bridge. All these things is not worth anything. So there is no criminality here. There is no headache here. Oga, that because the woman answer you. No, I swear, I'm telling you. Go now. Please keep talking to me now. Ah, don't. He's actually not even talking to us, so seriously. He's talking to his friends. I know. Just because of you, I will not talk, I will not answer anybody else. And I will not stop. Talking to us. Yeah, he's not talking to us at all. Maybe he's just trying. Definitely, man. Everybody wants to play. Look at the thing just happened as I was just being harassed by the police. Sorry. My neighbors just passed by and intervened. That's the lady voice you hear. Man. It's my flight. I think it's my gold. That's what triggered the whole thing. 'Cause the car no too fine. Nobody after your gold, Oga. Nobody. I see. Nobody after your gold. I see. Nobody after your gold. It's okay, sir. Nobody. Before you put the gold, other them put it. Don't worry, they can't disrespect you for speeding, seriously. So that is because they That's what they are trying to say. They are not disrespecting. People are putting gold of 10 million.